Pemphera nthawi ya mamawa, pemphera nthawi ya masana, pemphera wa nthawi ya madzulo, pemphera mumtima, pemphera, pemphera, pemphera nthawi ya usiku, pemphera, pemphera, pemphera mumtima. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Tchale, mtumiki wanu believer. Lero ndi 8 July 2025. Yona subtopic, pemphero mchipolopolo. Omvera, tikamanena kuti chipolopolo ndi chida chimene amagwiritsa ntchito asilikali kuwonongera, kuphera, kuvulazira komanso kudzitetezera. Believer, tikuwerenga buku la Yona chapter number 2 verse number 3. Mawu apamwamba kunena kuti pemphero la Yona ali m'mimba mwa chinsomba. Verse number 3, pakuti mudandiponya mwakuya mkati mwa nyanja, ndipo madzi anandizinga. Mafunde anu onse anyodonyodo anandimiza. Tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu Khristu, mfumu ya ulemerero, zikomo, zikomo chifukwa chakutikomeranso mtima, zikomo chifukwa cha nthawi imene mwatipatsa. Palibe chimene tachita chotiyenereza kuti Mulungu tikhozabe kukhala amoyo. Jehova, tikukuyamikani mukutisungabe tipitirize kuchitira umboni kuti Yesu ndi mfumu. Tilinso pamaso panu Mulungu, mutilankhule, tiphunzitseni Jehova, tilangizeni Jehova, dzudzulani ndipo tidzamva m'dzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano and timachiona ife chapter 2 chi. Oh haleluya, kuti Yona aupemphera. Ndiye timanena kuti kudziko kuno kuli anthu amene amapemphera zinthu zikathina. Kudziko kuno kuli anthu amene amasala kudya akapanika. Kudziko kuno kuli anthu amene amamfuna Mulungu nyengo zawo zikalimba. Believer, iwe usamachite choncho. Usamamfune Mulungu utapanika, usamamfune Mulungu nyengo zitalimba. Yona atangolowa m'mimba, Yona atangomezedwa, Yona sadachitenso kuuzidwa kuti pemphera, pemphera, ekha adapemphera. Ndiye dzulo timanena kuti munkakwera phiri kale ya Bunda, munkakwera phiri kale la Soche, mapiri a boma lanu, baba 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 baba, Ambuye mundipatse mamuna, Ambuye mundipatse mamuna, Ambuye mundipatse mamuna. Mamuna uja adaperekedwa, mupempherabe, musalabe kudya, mukwerabe phiri, munkondabe Mulungu kapena dziko langa ambiri zawo zikayenda. Amasiya kukhala apemphero. Zawo zikalongosoka, amasiya kumkonda Mulungu. Zawo zikayenda, amantalikira Mulungu. Sindikudziwa ngati muli gulu la anthu otere. Yona, Yona ataona mdima, Yona, Yona akuti ankangona ngati basi ali m'manda. Yona, Yona ankangona ngati basi nthawi yatha, mpamene adayamba kupemphera. Zitalimba nyengo, mdima utadza, zinthu zitayipa, ndi pamene amasala kudya. Zinthu zikalimba, ndi pamene amadzuka mkati mwa usiku nkupemphera. Koma zikakhala tayale, samapemphera. Zikakhala kuti dzulongosoka, sapemphera. Kuti kudzimatengedwa kuti anthu amene amakwerakwera mapiriwa, anthu amene amapemphera kwambiri, wangoshota. Believer, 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 ndimafuna ndilize khwerere. Ukamaona ena akumanga pamimba, sikushota. Ukamaona akumanga pamimba, sikuti wonse wapanika. Nyengo zina zimakhala kumkweza Mulungu, maka pa zazikulu zimene achita. Ukamamona wina ali pa phiri, sikuti kapena ngochimwa kwambiri, ayi. Nyengo zina zimakhala kumkweza Yawe pa zodabwisa zimene zikuchitika. Usamakhale ngati Yona opemphera m'mimba. Anthu ambiri kudziko kuno amapemphera zawo zikada. Ambiri amamfuna Mulungu nyengo zawo zikalimba. Zikangoti zayenda, amathawa, balala balala. Alibe mwana mayi awa. Asanabale mayi awa, pemphero imene ankapempherera mayi awa, mafoni imene ankaphulisira kwa abusa, muimene ane wiki ino ndatenga estere, muimene ane abusa ndatenga 21 days, muimene lero lero kulisi akuyamwitsa mwana li adayiwala mafasting onse adatha, sala kudya konse kudalekeka. Mwana ali kumbuyo, mwana ali pabele, zopembedzera zidatha. Abambo aphiri adalowa nyumba, zopembedzera zidatha, nyimbo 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 zamatamando zidatha, kupemphera kupemphera mochita kudzigubudutsa kudatha. Dzawo zidayenda chifukwa chakuti adalembedwa ntchito. Dzawo zidayenda chifukwa chakuti bizinesi yawo longosoka. Dzawo zidayenda. Pano Mulungu amba kunsiya kaye, ali kwa okhaokha, kupanga zaokhaokha, audikiranso kuti nyengo zikalimba adzafikenso pamaso pa Yawe. Usamachite choncho, believer. Pempherabe, salabe kudya, khala nadzo nthawi za intercession, khala nadzo nthawi za intercession. Ufunika nthawi yambiri yopemphera, ufunika nthawi yambiri yosendeza pamaso pa Mulungu. Ndimadabwa, mumatha bwanji 24 hours opanda kupinda mawondo? Mumatha bwanji? Mtendere mumaupeza bwanji? Mumakhala mukutani nthawi yonseyi? Busy yanji yopanda kupatula ola limodzi? Ambuye Yesu adamuwuza Petro, "Satana akonzeka kuti akupeteni ngati tirigu, koma ndachita kukupemphererani. Chonde Petro, pempherani ola limodzi, ola limodzi, ola limodzi." Kuteko kuli anthu ena kudziko kuno sakwanitsa kupemphera ola. Believer, ndili pano lero kulankhula kuti nzotheka kupemphera ola limodzi. Ndikuchita chobwereza apa, maintercessor, ndikuchita chobwereza apa. Nzotheka kupinda mawondo ndikupemphera ola limodzi, nkumamvabe kuti sudamalize zopempherazo. Believer, kuli anthu kudziko kuno akangoti agwada apemphere, amasowa chonena. Kudziko kuno ndimabwereza bwereza bwereza apa, makamaka pofuna kupasana katundu. Tidzipemphera bwanji? Believer, tamvera, lero tikunena kuti pemphero ndi chipolopolo. Kutako ngati pali chida champhamvu chimene ungagwiritsa ntchito, mwana wa Yawe, ndi pemphero. Ngati chilipo chida chimene ungamende nacho kwina kulikonse, ndi pemphero. Usamalole kuti udzidya chinthu usadapemphere. Usamalole kuti udzivala usadapemphere. Believer, dzovala dzinazi zimene tikudzigula maberomo, mashopu amwenyewa, believer, tamvera, usadachivale uchipempherere. Wina kaya akupatsa, wina kaya akudalitsa, usadachivale uchipempherere. Kanchakudya waphika wekha, usadadye uchipempherere, chifukwa ndi chipolopolo chogonjesera. Kuli mapoison, ndi chipolopolo chogonjesera. Pali ma attack odzera muzovala, ndi chipolopolo chogonjesera. Ndimati ndinene, lotalandira ndalama, zipempherere before kuzigwirisa ntchito. Chipemphero ndi chipolopolo. Haleluya! Verse number 3 kundidalitsa. Ndifukule pamene pandisadayambe kuitambasula pemphero. Akuti Yona mu pemphero yake mu verse number 3 akuti anazindikira kuti amene andiponya nyanja ndi Mulungu. Ndimafuna tiyendere limodzi, mwana Mulungu. Chimene chidampangisa kuti Yona apemphere, adadziwa kuti amene andiponya nyanja muno ndi Mulungu. Yona analibe udani ndi amalinyero. Yona sadasungire zifuka mpaka ine kuzilemba m'diary kuti amalinyero andiponya, mpaka nachita kundimanga nkundiponya nyanja, nkuwatenga ngati amalinyero ndi afiti. Yona ganizo limeneyo adalibe. Kuteku kudziko kuno ngati anthu sakupemphera, amarenga anzawo ngati adani. Zoti nyengo zimene iwo zikudusamo Mulungu azivomereza, aa, nyengo zimene mukudusa fodi mudazemba, Mulungu avomereza kuti mafunde achitike, amalinyero kugwirana kuponyeni nyanja, aa, iwo amaganiza kuti aa, amalinyero ajangoipa mtima. Kuteku ndikunena ndi ena, pali maudani ochuluka kwambiri ndi amalinyero ena a bizinesi. Ndimafuna ndinene, khala ngati Yona, uchite kudziwa kuti vuto ndikudusayi, discipline imene ndipasayi kuti ndiponyedwe, Jehova ndi mmeze dzachita, achita zonsezi ndi Yawe. Ukafika pozindikira kuti achita ndi Mulungu, sudzakhala ndi adani ndi anthu. Kuti ena atu akhumudwa nafe, message yomwe ya Yona, ena akhumudwa nafe, ena sakuti basamoni, ena kuti basi nde kuti mukunena za kutchalitchi kwathu, ena ine ine kwanuko ndikudziwako, kumpingo kwanuko ndikudziwako. Bwanji osangompepesa Mulungu? Bwanji osangonena kuti Mulungu adziwa vuto ya ministry yathu, Mulungu aulula vuto ya m'bale wathu, Mulungu ndi amene m'bale wathu amponya nyanja, koma zotsatira zake ali pa udani ndi abusa tchale? Muchedwa kwambiri. Yona kundidalisa kudziwa kuti andiponya m'madzi muno ndi Mulungu, andiponya nyanja muno ndi Mulungu, alola kuti ndiponyedwe ndi Mulungu. Ukangodziwa kuti chimene ndikukumana nachochi ndi Yawe, udzamulemekeza. Ukangodziwa kuti ndikwatidwe ndi Mulungu, udzayamba kupemphera. Ukangodziwa, ukangozindikira kuti chuma ndili nachochi ndi Mulungu, udzayamba kupemphera. Ukangodziwa ndithu kuti ndibereke ndi Mulungu, sudzasiya kupemphera. Ukangodziwa ndithu kuti moyo ndili nawo ndi Yawe, udzapemphera kwambiri. Vuto ambiri sadziwa, maganiza kuti ndi ambuyawo amene akuwasunga ndi moyo. Ena amaganiza kuti ndi nzeru zawo kuti akhalabe andalama. Ena amaganiza kuti mutumikimu zikutheka chifukwa choti iwo adapita ku Bible school. No, useke kuti uzindikire kuti ndi Yawe amene achita chimenechi. Verse number 3, Yona adadziwa Yawe ndi amene andiponya, Yawe ndi amene andiponya nyanja, Yawe ndi amene apanga zimenezi. Ukangozindikira, umakhala ndi nthawi yopemphera, and pempheroyo ndi chipolopolo. Believer, Yona sakulira m'mimba mwa nsomba, and sitikuona misozi yawo Yonayi. Believer, titoseka. Yona sakuyimba mo chorus mimba mwa nsomba, chifukwa anadziwa kuti no, nthawi isi ya chorus, koma ni nthawi ya pemphero, chimene chili chipolopolo. Yona sakudansa, sakuvina mimba mwa nsomba. Yona mimba mwa nsomba akupemphera. Why? Pemphero ndi chipolopolo. Yona anadziwa chinsinsi chapadera choukhudza mtima wa Yawe ndi pemphero, chinsinsi chofuna kuphwasula, kuononga mapulani akumidima ndi pemphero, chinsinsi chofunabe zifundo za Yawe kuti ziyendebe pa moyo wanga ndi pemphero. Now Yona kugwiritsa ntchito chida champhamvu kwambiri choonongera. Mwana Mulungu, dzipemphera iwe. Mwana Mulungu, dzipemphera, usamakhale tambwali. Mwana Mulungu, dzipemphera. Ndimati ndikulimbikitsa, dzipemphera. Pemphera mwaposa Ayuda. Ayuda ankapemphera pa tsiku katatu. Iweyo wapemphere, upemphere mmamawa, upemphere masana, upemphere madzulo, upemphere usiku. Upemphera, pemphera nthawi ya mamawa, pemphera nthawi ya masana, pemphera nthawi ya madzulo, pemphera muntima, pemphera nthawi ya usiku, pemphera nthawi ya masana, pemphera wo nthawi ya mamawa, pemphera muntima. Pilifa tumvana ka? Mamawa upemphere, masana upemphere, madzulo upemphere, usiku upemphere, muntima upemphere. Khalidwe lako likhale la pemphero. Ukuyenera kudziwa kuti udzuke ndi moyo lero ndi Yawe. Mmene Yona adadziwira chimenechi chidampangisa kuti apemphere. And pemphero achanena kuti, "Ambuye, mudandiponya nyanja." Sali pa udani ndi anzake, sali pa udani ndi komiti, sali pa udani ndi amene adalulusa nkhani yake, kuti kungati dzikuvuta kwambiri, anthu akudana nawo ndi anaphiri amene adapangisa zanga zidziwike, ehe ehe, ndi Mr Chimwala amene adapangisa kuti nkhani yange iluluke, moti pano saupasana moni, sakukonda nanso, adaulula ndi akuti kuti ineyo ndimayenda ndi aja. A a tamvera, ndi Jehova amene adaulula kuti zidziwike chinyengo chanu, phada wanu kuti adziwike, adaulula ndi Yawe. Ndipo tamvera, ndi Jehova amene adakupasa mamuna, amene adakupatsa mwana, ndi Jehova amene adakupatsa chuma, ndi Jehova amene akukupatsa moyo, ndi Jehova amene akulumikiza ma connection ako, ndi Jehova amene akupatsa ntchito. Ukangodziwa chimenechi, udzapemphera. Ndi chipolopolo, ndi chipolopolo, believer. Tikamapemphera, ndikuti tikamapemphera, pempheroyo meaning yake ndikulankhulana ndi Mulungu. Tikamana kuti kodi pemphero nchani? Kulankhulana kapena kuti kulumikizana ndi Mulungu. Ndekuti munthu amene sapemphera, ndekuti samalankhulana ndi Mulungu. Ndengati Mulungu sikulankhula naye, tate wako nda ufuna bwanji zazikulu za Mulungu pamene sumapemphera? Ufuna bwanji zodabwitsa za Yawe pamene uli tambwali pa pemphero? Ufuna bwanji Yawe akuyendere koma sumapemphera? Jehova aufuna ana ake adzipemphera, chifukwa pemphero ndi kulankhulana ndi Mulungu. Titonse mwana Mulungu. And pemphero lija ili magawo atatu. Tili ndi gawo loyamba, kulemekeza ndi kutamanda; gawo lachiwiri, kupempha zosowa; gawo lomalizira, kunthokoza Mulungu. Ena amene mumapemphera 2 minutes, kusowa chonena. Believer, ndaonapo anthu ine kupemphera 5 minutes ija kuti ithe kulimba, kulepha kuti ndipita kuti, kusowa chonena, kumangoyasamula maso mwamwa mwamwa, kudabwa anzawo amene akupempherera, koma iye chopemphera chikusowa. Yesu anati, "Simungapemphere nane limodzi ola?" Believer, kanthawi kochepa ka intercession ndi ola limodzi, one hour. Kodi mumakwanitsa kupemphera one hour? Ena chabusa chonena chimasowa mudzafanya, simumatsata order mmene Yesu aphunzitsira. Mukawerenge Bible yanu, Matthew chapter number 6 verse number 9, mukawerengenso Luka chapter number 11 kuyambira verse number 1. Ophunzira adabwera kwa Yesu nkumfunsa, "Ambuye, mutiphunzitsa kupemphera monga Yohani Mbatizi adaphunzitsa ophunzira ake pemphero. Ife ngati ana anu tipemphere bwanji?" Yesu akuyankha, akuwauza mmene angapempherere pa vesi namba 9 ya buku la Mateyu chapter 6. Akuti inu pempherani chomwechi: Atate wathu wakumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba chomwecho pansi pano. Adauza mmene angapempherere: mutipase ife chakudya chathu. Ndiye pemphero imene Yesu adaphunzisayi ili magawo atatu: kulemekeza ndi kutamanda, kupempha zosowa ndi kumthokoza Mulungu kumapeto. Believer, ndimafuna ndinene pano, sitimayamba pemphero ndi zosowa, timayamba pemphero pakulemekeza ndi kutamanda Mulungu. And olo muione pemphero ya Yonayi, muli malemekezo, muli matamando. Pemphero imeneyi adamuyamika Mulungu. Anadziwa Yona kuti amponya mmene mundi Mulungu, chifukwa chache adamuyamika. Tilimodzika. Olo kumapeto kwa chapter number 2, tichiwerenga mtsogolomo, muona akuyamikabe, akulemekezabe. Ukamaifuna kuti pemphero yako ikhale ya nthawi, yamba nkulemekeza, yamba nkuntamanda Mulungu, yamba nkunkweza Mulungu. Believer, ukhoza kumulemekeza Mulungu ngakhale kupambana 10 minutes, ukungumulemekeza, ukunguntamanda, maka chifukwa cha ukulu umene Mulungu ali nawo. Muyamike pa zimene Mulungu achita kale, muyamike chifukwa cha chilengedwe, muyamike chifukwa cha ulemerero umene ali nawo. Muyamike, muyamike, muyamike. Jehova mafuna kwambiri nthawi yathu yochuluka izithera pakulemekeza ndi kutamanda. Haleluya! Mundimva, mwana Mulungu? Ukangogwada, yamba ndi kulemekeza: ndinu Mulungu wabwino, ndinu Mulungu wamphamvu, palibe ofanana nanu, sadzapezeka Mulungu ngati inu, Mulungu okhala mbali ya ana ake, Mulungu amene mumatimenyera nkhondo ife tili chete. Chilengedwere dziko lapansi, Jehova, simudawodzire olo kugona. Ndinu wamkulukulu oposa, Mulungu wa Davide amene mumapambanitsa ana anu nkhondo, Mulungu wa Davide amene mumampasa munthu maso atsopano ndi khutu latsopano. Lemekezedwani Jehova, landirani maulemu Jehova, ndinu oposa, opambana, Mulungu wa Shadrake, Mesheki ndi Abedinego amene simudalole ana anu kuti moto uwawotche. Adaponyedwa moto, moto sudawaule tsitsi. Kulemekezeka kwa dzina lanu. Afana nanu ndani, Jehova, amene mudauletsa moto wakuti usakawotcha ana anu? Dzina lanu ilemekezeke. Believer, limodzi na ukhoza kumulemekeza Mulungu zimene adachita kale kwa ena m'Baibulo, ukhoza kumulemekeza Mulungu pa zimene achita kale pa iwe. Mondimva? Simuli ndi mamuna inu, anzanu alibe tu mamuna, simungamulemekeze Mulungu. Simuli ndalama inu, anzanu alibe tu ndalama, simungamtamande Mulungu. Simuli ndi mtendere wa mumtima inu, anzanu mtendere alibe, simungamulemekeze Mulungu. Simuli ndi mwana. Believer, zomulemekeza naso Mulungu zilipo zambiri. Mwana Mulungu, zilipo zambiri. Chifukwa chanena kuti dzina, Atate wathu wakumwamba, dzina lanu iyeretsedwe, dzina lanu ilemekezedwe. Ma part awiri amenewa ndi gawo yolemekeza ndi kumtamanda Mulungu. Believer, ukamagwada mulemekeze, umfotokoze Mulungu chimene ali, chifundo chache, chikondi chache, mphamvu zake. Mulemekeze Jehova. Mpemphero yako udzimveka kuti ukulemekeza Mulungu opezeka pena paliponse, Mulungu amene simumasintha, Mulungu amene muli okoma mtima, Mulungu amene nde ukhoza kupereka zitsanzo pakukoma mtima kwa Mulungu. And Mulungu amamva bwino pemphero chamaitsekula kuti ndikumamva kuti yes, mwana wanga apa akundilemekeza. Baibulo nena kuti tisadayambe kupemphera, Yawe amakhala akadadziwa kale chosowa chathu. Koma chimene Mulungu amachifuna mpemphero, ife tidzimulemekeza, ife tidzimtamanda. Believer, werenga, werenga zimene David ankapemphera, gawo yayikulu kudali kulemekeza. Ambiri amapemphera zawo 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 zawo. Believer, sitikukamba zakulira pano eh. Ena kangofika mchalichi, mlamo tapemphera, kungutha nyimbo yawo, "Mulungu arare arare ah, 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 arare arare." Mmaganizo amene nkupemphera, kulira ndikupemphera. Mukawerenge Baibulo yanu, kulira ndi kupemphera. Tikukamba za kupemphera kumene kuli chipolopolo. Osamangobwera ndi madzopempha, Ambuye, ndidzakhala chonchi mpaka naliti? Ndidzakhala chonchi mpaka naliti? Muli kuti Ambuye? Muli kuti Ambuye? Muli kuti Ambuye? Chifukwa chani mukulola nyengo zanga zilimbe? Chifukwa chani mukulola? Adakuwuzani kuti mudzipemphera choncho ndani? Mwadzitenga kwani? Ndi mwano pamaso pa Mulungu mene ndi chipongwe, kukula mtima, kudelera Mulungu. Why me, Lord? Why me, Lord? Why me, Lord? Ndecha zizungu za chipongwe zacha. Mufike pamaso pa Mulungu polemekeza ndi kutamanda. Muyamikeni, mupaseni ulemu Mulungu. Yesu anaphunzitsa kuti timulemekeze Mulungu mpemphero. Mukumapemphera mukudzitenga kwani zimenezi? Zimene mukupempherazi mudawerenga Baibulo achetiyo? Haleluya! I believe ndikulankhula china chache kwa wina. Nthawi yayitali, nthawi yayitali wakhala ukupemphera koma zosamveka. Zili ngati mulendo, anthu awiri mukuyenda, ndiye wina masentence ache sakumveka. Believer udamuuzako nzako kuti tabwereza, wati bwanji? Ena lusasi sizimamveka, sizimamveka. Akupempheratu, Ambuye ine, Ambuye, Ambuye inuyo, Ambuye inuyo, Ambuye, Ambuye ine, Ambuye, Ambuye kuno, Ambuye, Ambuye, Ambuye nthawi ino, Ambuye, Ambuye, Ambuye ife, Ambuye, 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 Ambuye ino, Ambuye. Pali sentence yomveka apa? Mmapemphera dzichani? Eh? Olo ndi nzako kumuuzana kuti m'bale, ine ine m'bale, m'bale iwe, nzanga, iwe, anako, nzanga kwathu, nzanuyo adziganiza kuti mutu wanu ugwira. Pali sentence imene nzanuyo angakuyankheni bwino? Mukamapemphera mudzilankhula zinthu zomveka pamaso pa Mulungu. Tayambani pomulemekeza, yambani pompasa ulemu Jehova, mulemekezeni, mundziwe kuti ndi ndani, ndi amene amaphwesa nyanja. Pempherani momveka, mulemekezeni. Kumene kwaloza nkhope yanu kulibe chotchinga. Imapakonda pamenepo mpemphero. Mapiri amasungunuka kulemekeza nkhope yanu, nyanja imaphwa kulemekeza nkhope yanu. Zidachitika Nyanja Yofira atatsekereza mbumba ya ana Israeli. Jehova mudamuuza Moses, nyanja idaphwa, njira idapezeka pa nyanja. Afana nanu ndani Jehova? Adzilemekezedwa mpemphero Mulungu. And ukadzanguti wayamba kupemphera chonchi, udzaimva kukoma pemphero mpaka na 1 hour ija kudusa. Tilonse na Mulungu ola lija imadusa yonse ija. Nde utatha kulemekeza ndi kutamanda, gawo lachiwiri ndopempha zosowayo. Titoseka ndi zosowazo zikuluzikulu zilipo 4. Ena amene tachokera kutali apapa ndikukubwerezerani, zilipo 4 zosowa zikuluzikulu according ndi Matthews chapter number 6 verse number 9 mpaka nakutsika nayo passage mupemphero yonse ya Ambuye ichi. Chosowa number 1 ndi ufumu wa Mulungu. Titose number 1 chimenechi. Number 2, tikusowa ife chakudya cha lero. Number 3, tikusowa ife chikhululuko. Number 4, tikusowa ife chitetezo, chifukwa Baibulo linakuti ufumu wanu udze. Chosowa namba imeneyo, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba chomwecho pansi pano. Namba 2, mutipase ife chakudya chathu cha lero. Namba 3, mutikhululukire ife mangawa athu monga ifenso takhululukira amangawa athu. Ndekuti tikumpempha Mulunguyo atikhululukire. Namba 4, musatitengere ife kokatiyesa, koma mutipulumuse kwa woyipayo. Nde tikupempha ife chitetezo. Tili limodzi pana Mulungu. Nde tikatha kudusa pamenepa, timadzafika pamapeto paja pakuthokoza. Timathokoza chifukwa chakuti tikudziwa amene tampemphayi samatimana kanthuyo. Titonse believer now, chosowa number 1, ufumu wa Mulungu. Buku la Mateyu chapter 6 kumapeto pene, verse number 33, anena kuti yambani mwathanga mwafuna ufumu wake ndi chilungamo, ndipo zonse zimene mukudzifuna zidzapatsidwa pa inu. Mupempherere ufumu wa Mulungu utsike, ndipo chifuniro cha Mulungu chimachitika kumene ufumu wake watsika. Choyamba, chosowa number 1 ndi ufumu wa Mulungu. Nde mumapemphera kuti ufumu wa Mulungu utsike pa inuyo, ufumu wa Mulungu utsike pa banja lanu, ufumu wa Mulungu utsike pa mpingo wanu, ufumu wa Mulungu utsike pa utumiki wanu, ufumu wa Mulungu utsike mu dziko imene mukukhala. Nde timaupempha ufumu kuti utsike magawo 5. Number 1, mumadzipempherera inu eni, ufumu wa Mulungu utsike pa inuyo. Mumamuuza Mulungu, chonde mulamulire pa ine, maganizo anga lamulirani pa ine Jehova, chilichonse chimene ndingachite Jehova inu mukhale pa ine, mulamulire, munditsogolere. Upemphe ufumu wa Mulungu uchitike pa inuyo, kudzipemphera wekha choyamba. Zikhoza kukutenga minutes angati kudzipemphera wekha? Ena tu wekha ukhoza kudzipemphera 10 minutes. Ndiye mukamanena kuti 1 hour yachuluka, timakudabwani. Amen. Mutatha kupempherera inu nokha, ndiye mupempherere banja lanu. Ndiye banja lochepa kwambiri ndiye kuti nja anthu 5. Ndiye kuti ana atatu, mkazi ndi mamuna, ngati 5. Ndiye woyamba kumpemphera m'banja lanu ndi mamuna wanu kapena mkazi wanu. Ndiye mupemphere kuti ufumu wa Mulungu utsike m'banja lanu mwa akazi anu. Mpempherereni mkazi wanu, ufumu wa Mulungu utsike pa iye. Amakumana ndi zinthu, amafunsiridwa amene zambiri sakuwuzani. Ndiye pempherani kuti Mulungu alamulire pa mtima pake, maso ake Mulungu alamulire pa mtima pake, Mulungu alamulire akamayenda dzenda Mulungu. Mukumva? Mumpempherere mkazi wanu kuti ufumu wa Mulungu utsike pa iye. Kena mpempherere mwana wanu woyamba, mwana wanu wachiwiri, mwana wanu wachitatu. Ndi mmampemphera mwana kuchokera ku preschool, primary school, secondary mpaka na university. Mumpempherere mwana mpaka na ntchito imene adzapeze. Mupempherere mwana wanu mpaka na banja lake, chuma chake. Mwana mmodzi yekha mukhoza kumpemphera 10 minutes. Mpempherere, mudzadzana zambiri zikusokonekera ku sukulu, jana zambiri, jana zambiri ziwanda zikumagwira ma boarding school. Ana abwinobwino asokonekera ma secondary, ana abwinobwino asokonekera ma boardings, ana abwinobwino pano jana zidathabwera zibandubandu. Mudziwa akusweka ana adzipempheredwa kuti ufumu wa Mulungu utsike pa iwo akali ana mpakana atadzalowa m'banja. Sindimadabwa jana dzadzing'ono maso mwamwamwamwamwa ndi amuna. Mumapemphera ufumu wa Mulungu utsike pa iwo. Banja lanu lokha mukhoza kuipempherera akazi anu, mwapasa 5 minutes mwana aliyense, 5 5 5, ndiye kuti almost 25 minutes pa banja lanu. Haleluya. Kenako utumiki umene muli nawo inuyo, muli ndi utumiki, ndinu mbusa, ndinu chairlady, ndinu mayi wachigwirizano, ndinu secretary, mudzipempherere panokha kuti ufumu wa Mulungu utsike pa utumiki wanu. Ubusa wanu udzitsogozedwa ndi Mulungu, usekretary wanu udzitsogozedwa ndi Mulungu. Mundimva believer? Dongosolo imene Yesu adaphunzitsa ndi imeneyo. Haleluya. Nthawi yapano, nthawi yapano. Kenako mudzapempherere mpingo. Mpingo wochepa ndetu ukhoza khala onse ndi ana omwe, ana 20. Ndi mwana aliyense, membala aliyense, mufuna mupempherere anzanu oyera mtima mpingo. Pa mpingo panu pali anthu 20. Nanga pa group pano azibusa amene mumadziwawa ngofuna kumapempherera kaya? Muzikhalako ndi nthawi yopemphera. Ambuye, mwana wanu tchale mpatseni pakamwa pa mawu, ufumu wanu utsike payi. Muyende naye, muyende naye kumidima, kulimbana naye chifukwa cha ntchito imene akugwira. Believer, anthu 20 kuti wapempherera aliyense muyike 2 minutes ndi 40 minutes. I believe ndikulankhula china chache kwa wina amene mokhala maso mwamwamwa makusowa ponena popemphera. Nyumba mwanu muja mukhoza kupemphera 1 hour, amuna anu nkumakudabwani, ukunena nthawi yonse bwanji? Mukhoza kupanga amene musadamalize. Moti panopa mmene ndayamba kufotokozamu, 1 hour adusa kale munthu akupemphera. Mundimva, mwana Mulungu? Koma zopembedzera zonse zinathebe pano. Believer, ukhoza kupemphera 2 hours, koma zopembedzera zonse ungazimalizebe. Ndi madabwa nawe, bwanji supembedzera? Bwanji umasowa chonena? Haleluya! Now ndiye udzapemphererenso cha tikati mpingo wa bishop, abusa, alaliki, adikondi awa, awa praising ndi wa timu, azibusa amene mukuwadziwa, kuli agama, kuli akambiri, amenewo apempherereni. Alipo ambiri pa intaneti mukuwadziwa, sindingamalize pano. Apempherereni alapano, anjanja apempherereni, ajust atezi mwapempherera, atumiki Mulungu ajuwadowa apempherereni. Haleluya! Alipo ambiri, sindingamalize. Mukhoza kundivomereza kuti 1 hour njochepa kwambiri, njochepa kwambiri. Nditaonani, ndichosowa chimodzi chokhalo, chakudya. Sitidanene chifukwa chakudya ni chosowa chakuthupi. Tikusowa chakudya, tikusowa zovala, Tikusowa zoyendera zabwino, mithuthumulo, njinga za moto, zakudya zapamwamba, nyumba zapamwamba zogona. Zimafunika kuzipempherera zimenezo. Haleluya! Kenako tilape, tipemphere, Ambuye mutikhululukire, mutikhululukire. Timachimwa poganiza, timachimwa polankhula, ena ake takhumudwisa. Tikhululukireni Ambuye machimo athu onse. Tidzilapa daily tikamapemphera. Edi kumapeto kwache tipemphere chitetezo. Munditetezere kudziko kuno, kuli maenje amene diabo akumba. Munditetezere Ambuye, maufiti akudziko. Ndikamagona mtetezereni, ndimayenda pansewu tsiku ndi tsiku, tetezereni. Believer, tikuyendera limodzi. Pempherani chitetezo pa ana anu, pempherani chitetezo pa mtundu wanu, pempherani chitetezo pa utumiki wanu. Pempherani, zikhoza kukutengerani 3 hours osamalizabe kumapeto kwa pempheroko. Haleluya! Ndi pamene mmayamba kuthokoza. According ni Mariko chapter number 11 verse number 24, akuti mu zinthu zilizonse mukazifunsa nkupemphera, khulupirani kuti mwadzilandira, ende mudzakhala nazo. So kumapeto manena kuti zikomo Mulungu chifukwa mwayankha pemphero langa. Mwana ndilibe, koma ndamulandira muchikhulupiriro. Zikomo mwandipatsa mamuna Ambuye lerolo. Kumayambira kuyamika leto, Ambuye mwandipatsa mamuna, mwandipatsa ine mwana. Yamika pomwepo. Ngakhale ntchito ilibe, Ambuye zikomo mwandipatsa ntchito, chifukwa kwalembedwa zonse zimene tazifunsa nkupemphera tikhulupirira zilandira. Father, ndakhulupirira kuti panopa ndine wolembedwa ntchito mu dzina la Yesu. Kena nkumana kuti ameni kumapeto. Believer, tili limodzi. Ndikuti 1 hour ikhoza kukuchepera. Ndikupemphe bwanji, udzipemphera, udzikangalika popemphera. E, ndikuyenera kudziwa kuti zonse zichitike pa iwe ndi Mulungu onga Yona. Pemphera, usakhale tambwali. E, ndipemphera mwadongosolo. So zabwera pamaso pa Mulungu ndi zopempha, kumangobwera ndi kulira, "Ambuye, bwanji mukulola nyengo zanga zikhale chonchi? Ambuye, bwanji adakuuzani chonchi ndani? Ambuye, bwanji mukulola chonchi? Ine ndekha ndekha ndatani? Ine bwanji ndimangofinyika? Ambuye, bwanji ine ndekha sindikuchira?" Ah, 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 imene siyipemphero, ndi mwano. Tamvera, mulemekeze, mtamande poyamba, zosowa zako zikhale pakati, kumapeto mthokoze. Bwanji mutilondole mawa? Atate, tithandizeni mwana wanu, mthandizeni mmene angapemphereredwe monga mwa mawu yanu, kuti afike pokhudza mtima wanu, mu dzina la Yesu. Woyera mtima, tankhe kuti amen and amen.